Já, við erum í Hólagarði sem náttúrulega hérna æsku stöðvarnar. Hérna hengum við krakkarnir í Breiðholtinu endalaust. Og Hólagarður alveg við hliðina á Hólabjörgarskóla sem að hérna ég og allir æskuvinir mínir gengum í og við erum ennþá bestu vinir og kynntumst þar þegar við vorum 6, 7, 8, 9 ára. Og við hliðina á Hólabjörgarskóla Hólaborg sem leikskólinn í hverfinu sem að ég og allir æskuvinir mínir vorum í. Þannig að þetta var lítill blettur sem menn hengu á. Hérna sundlaugin í Breiðholti sem ein besta sundlaugin á landinu, alveg meiri háttar. Ég man þegar hún opnaði og þá tókum við bækurnar með okkur og lásum undir samræðuprófið þar, eða lásum. Menningarmiðstöðin í Gerðubergi þetta rétt hjá, hún þar kom bókasafn og við gátum farið að hlusta á allar plötur sem við vildum og hengum þar allan daginn og hlustaðum á góða plötur og lásum bækur þegar við áttum að lesa undir próf. Blokkin sem ég bjó í hérna við hliðina, lítil og bleik, hún einhvern veginn öðruvísa litinn núna, Álftahólar 2. Hérna sikkur með við eru tveir stóri fótboltavellir, Krummavöllur hérna beint fyrir fram á Krummahóla og Hólavöllur hérna fyrir aftan. Báðir malarvellir en við vorum þar öllum stundum. Þetta náttúrulega bara frábært hverfi og núna eftir að ég fluttur hérna þá kem ég hingað dálítið bara eins og ferðamaður til þess að fara á kaffihús, fara á bjórkrána, taka göngutúr og umhverfið bara meiri háttar og það gaman að geta komið í önnur hverfi og fundið þjónustu og mannlíf sem allt öðruvísi heldur en til dæmis niður í miðbæ. Ég heiti Gísli Marteinn og Breiðholtið mitt hverfi.